왔습니다. 哎，明明。
vahet läpi.
het zouder. De temperatuur doet het. Vere, pare. Kui pole mustrit, siis on kasutada ära võimalus pärast.
meil vaadatab. Ha? Ma siin kõik. Siit ei seda keegi üles. Ah.
Ratta peakohale ja üle võtab distantsi Marko Aali. Mingitame Ironman klubi esindaja lõpuaeg 8.51.29.10. Haanja sõdat hetkeseisuga, tänase seisuga selja taha, selja taga ja saab suurepärase kauni Haanja 110 korda lõpetanud medali selle eest. Mäng väärib küünlaid ja tasub pingutamist. Unikaalne kindlasti autasu ja seda ülearu paljudel kaasmaalastel eestlastel ette näidata ei ole. Oi, oi, oi.